bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Kami ang mahatod kaan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, matrayumpong selebrasyon kan Peña Francia Festival sa Naga City, hinagad ni PRO5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon. Ozone depleting substance ipinaliwanag kan Environmental Management Bureau as in DNR Bicol. Bangkay ni Father Bob Banyares nakaabot na sa Legazpi City. Saro sa duwang suspetsyado sa pagbariwas nin illegal na droga dakop sa buy-bust operation kan mga otoridad sa Barangay Arimbay, Legazpi City. Sa lado nasyonal, alas guo, mga pagripa posibleng mapreso nin 560 taon. Boss kan Whirlwind, dating pulis sa China, sigun sa kontrobersyal na si Catherine Cassandra Leong. Ocular inspection kan Senado sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City asin pagdangog kasado na ngunyan aldaw. Pagbaba kan inflation kan Agosto, laog sa forecast kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ibang nasyon, dating professor binayadan ang tuition fee kan kabos ng mga estudyante sa Sarong Medical School sa New York City. Baretang sports, Ugandan distance runner na si Rebecca Cheptegei sinubsuban kan nobyo. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nangapudan si Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon sa kabos napatunayan ang pagiging Kristiyano asin magtarabangan na maging matriumpo ang selebrasyon kan Peña Francia Festival sa Naga City ngunya na bulan. Ini matapos na panginutan ni Dizon ang send-off ceremony kasuudma sa Multi-Agency Security Forces sa Camp Simeon Ola. Siniguro kan opisyal ang police visibility at sinanaktibong pagsiguro sa pasi orden sa Naga City para sa mas matrangkilo, solemne, asin ligtas na pagpahayag din devotion sa mahal na patrona kan Kabikolan na si Nuestra Señora de Peña Francia. Enot ng sinabi ni Dizon na nasa 5,138 mga personajes kan pulisya ang ipapawagas sa Naga City na kumpesto nin iba-ibang unit, sharing sa Regional Headquarters, Police Provincial Office, Aviation Security Group, Regional Medical and Dental Unit, Regional Communication and Electronics Unit, Highway Patrol Group, Regional Maritime Group, Regional Explosive Ordnance Disposal, asin K9 Unit, Regional Forensic Unit, asin iba pa, mientras nakasabay man sa i-deploy sa nasabing syudad ang mga elementos kan Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, asin iba pang mga uniform personnel. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Ipinaliwanag kan Environmental Management Bureau o EMB Bicol ang ozone depleting substance. Sa programang kapalibutan ta, aramon ta sa DCGB. Sinabi ni EMB Senior Environmental Management Specialist Eileen Bellarmino na saro ining kemikal na nagkakausa para magnipis ang ozone layer. Ang ozone layer iyo ang gas na nagtataonin proteksyon sa tao asin iba pang living organism asin ipigko konsiderar na payong kan kinaban kontra sa harmful ultraviolet radiation sa tao pati na sa kapalibutan. Sinabi niya na ang ultraviolet radiation igwanin detrimental effects sa tao asin sa kapalibutan. Sinabi ni Bellarmino na ang ozone depleting substances kompuesto nin chlorofluorocarbons na pigagamit sa refrigerants in commercial, home and vehicle air conditioners asin refrigerators. Pinakusog kan Naga City Police Station ang implementasyon kan gun ban sa durasyon kan Peña Francia Festival. Sigun kay Naga City PNP Chief Colonel Erwin Rebellion na sa paagi kini kan suspension kan permit to carry firearms na pinunan kasuudma na madurar sa sa September 22. Sinabi niya na iniparte kan security plan para masiguro ang pasi orden asin katrangkiluan sa lugar sa panahon kan Peña Francia Festival. Sa intanawan doon na atab na pinaghandaan kan pulisya ang festival, siri kan simulation exercise ang ginibo kan nakaaging Hulyo. Mientras tanto kasabay sa security plan ang pagsimbag sa patakot kan terorismo, aro kan pambobomba, stampede, asin iba pang rolling incidents. Ang pagsiguro sa Maharlika Highway, mapuon sa Barangay Tabugon, Daet Camarines Norte, Camarines Sur, Sagkod Digdi sa Albay. Napili ni Obispo Bong Bailon kan Legazpi Diocese si Reverend Father Dennis Postrado bilang bagong chairman kan Diocesan Commission on Temporalities o DCT. Ini kasabay kan ginibong paglansar kan Year of Stewardship sa Albay Cathedral kung sain magiging katuwang niya si retired Judge Milagros Gerona Quijano bilang lay co-chair kan nasabing komisyon. Sindaan mariparo kan temporal affairs kan diocese asin masiguro na namamanihar ang resources na may integridad asin dedikasyon sa misyon. Ang DCT mangangenot sa 15-month celebration kan Year of Stewardship na pinunan sa Environmental Stewardship Phase kan September 1 ang opening kan Season of Creation celebration ngunya na taon. Nagabot na kasuhapon sa Legazpi City ang bangka ni Father Bob Banyag o kaya Bob Banyares kung saan mismong ang pamilya ang nagsabat digdi sa Bicol International Airport kasabay si Monsignor Crispin Bernarte. Tulos man ang nagpalos ng schedule of masses asin memorial services ang Legazpi Diocese. Ngunya na aldao sa Padre Pio Shrine sa Barangay Rawis, Legazpi City, alas 3 nin hapon ang wake mass kan St. Peter and Paul Vicariate. Alas 5 nin hapon wake mass kan St. Gregory Vicariate. Alas 7 nin Banggi wake mass kan St. Raphael Vicariate. Sa aga alas 6:30 nin aga gigibuon ang wake mass sa Padre Pio Shrine asin ibabalyo ini sa residensya kan pamilya sa Mora Street, Bagakay, Albay. Digi nagigibuhon alas 3 hapon ang wake mass kan St. John Vicariate. Alas 7 nin Banggi ang vigil asin alas 8 nin pagkabanggi ang wake mass kan St. Rose Vicariate. Sa September 9, alas 9 nin aga gigibon ang funeral mass na panginginotan mismo ni Obispo Bong Bailon sa Bakakay Church. Katakod kini biginganyar ang gabos na makisumaro sa mga misa asin serbisyo sa ringman padagos ni pangadji ang katrangkiluan ni Father Banyares.
Arestado ang saro sa duwang suspect na target sa ginibong buy-bust operation kan mga otoridad sa Purok 3, Barangay Arimbay, Legazpi City. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, Chief Investigator kan PNP Legazpi, nagkaigwanin pagbakal nin illegal na droga sa 40 anyos na lalaki, alagad kan madiskubre na pulis an katransaksyon. Tulos ining duminulag, alagad an kaiba kaini na 31 anyos na arestar asin sangunyan nasa kustudiya kan Legazpi PNP. Sinabi ni Panya na nasa 3,500 pesos ang kantidad kan nakumpiskar na illegal na droga. Sangunyan nahahampang ang suspect sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drug Act of 2002. Saro katao ang konfirmadong nagadan, mantang 15 iba pa ang nawawarang parasira sa Camarines Norte dalan kanuminaging bagyong Enteng. Na recover kan mga miyembros kan Coast Guard Station Camarines Norte ang lawas kan sarong lalaki na dainan ning buhay sa baybayon kan Angalan Island, Calagwas Island, mantang tulos man na nagkaigwan in search and rescue operation sa karagatan na sakop kan probinsya kung saan may mga naibabaretang nawawara. Tulos man na dinarakan Coast Guard Station ang bangkay sa Barangay Osmeña, Jose Panganiban, Camarines Norte, siya nakipagkoordinar sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para ma-turn over mantang na pag-araman na nako ang bangkay iyon sa rong 48 anyos na parasira na residente kan Barangay Parang, Jose Panganiban, Camarines Norte. Pigaadalan pa kan grupo ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang planong pagdalagan kayni bilang gobernador kan probinsya nin Albay. Sa pahayag ni Salceda, na pigaadalan paninda sa pagsasabing dakol ang nagbuburutuang pangaran na posibleng potensyal na maging running mate ni Salceda. Sa sitwasyon ngunyan, dai pa ini masiguro ni Salceda mantang nagpapadagos ang sa indang pag-aadal. Mientras tanto, padagos naman ang programa kan opisyal na makakatabang sa mga albayano ngunya na taon. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGBAM and 97.1 OKFM. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daing natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nagpalawas nin mandamento di aresto ang RTC Branch 109 kan Kapas Tarlac kontra sa pinatalsik na Bamban na Mayor Alice Guho. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo,
na ang mandamento di aresto may kinaraman sa isinangat kan Department of Interior and Local Government sa kasong Graft and Corrupt Practices Act kontra kay Guo. Magiramduman na nadakop si Guo sa Jakarta, Indonesia. Pag-abot ni Guo sa Pilipinas, dinara pa manggararay siya sa Camp Crame para magpairarom sa physical as in medical examination as in booking procedure. Piglinaw ni Fajardo na may eksistidong arrest order si Guo sa Senado kaya ito turn over ini duman. Inako kan kontrobersyal na si Catherine Cassandra Leong na ang top executive kan Whirlwind Corporation na si Duan Renwu sarong dating pulis sa China. Sa pagdangog kan kamera, hinapot ni House Committee on Dangerous Drugs Chairperson Robert A. Barbers ang lead chairperson kan Quad Committee. Si Ong manungod sa iyang ninong na si Wu. Sinabi ni Ong na an aram niya nagtatrabaho si Wu sa government agency ka ito pero nag-resign na ini. Simpleng pulisman sa na ini pero nagdimitir na sa pwesto. Sinabi ni Ong na sarong Mr. Cheng ang tagsadiri kan Lucky South 99 an illegal na pogo hub sa Porac, Pampanga na pigrade kan autoridad kan Hunyo. Nagpahayag nin kahaditan si Barbers sa mga illegal na aktibidad na posibleng kinaimbweltohan kan mga business partner ni Ong. Siniguro man ni Ong na bako hali sa drugs ang negosyo kan sa iyang mga kapartner o kasosyo. Hinapot man ni Barber si Ong sa posibilidad na ginamit ang pogo para malaunder ang kwarta gikan sa mga illegal na aktibidad. Sinabi pa ni Barbers kay Ong na si Wu igwanin bako magayon na record bilang pulis sa China asin ibubulgar niya ini sa tamang panahon. Pauro truman ang pinahimutikan ni Ong na may kinaraman ini sa operasyon kan pogo. Ang kumpanyang Whirlwind saro sa ng service provider kan Lucky South 99. Pwedeng mapreso ni sagkod 560 taon si dating alkalde Alice Guo asin mga pagriba kay ni kung mapapatunayan na guilty sa multiple counts of money laundering. Sa pagdangog kan Senate Subcommittee on Justice and Human Rights sa pagdulag ni Guo, sinabi ni Anti-Money Laundering Council Investigating and Enforcement Department Deputy Director Adrian Arpon na sa kada kasong isinumiter ni Guo as iba pang respondents may katakudining padusa na 7 taon sa 14 taon na pagkakapreso. Sigun sa opisyal kan AMLAC, may 87 kaso nin money laundering ang isinumitir ninda kontra kay Guo asin 28 iba pang respondents sa Department of Justice ka nakaaging semana. Kibanan sa kaso, ang sobra 7 bilyon pesos na kantidad na ginamit para sa operasyon kan illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO Hub sa Bamban, Tarlac. Apera kay Guo, kibanan sa reklamo, ang sa iyang tugang na si Sheila Cassandra Leong, ang representante kan Soropang PUGO Hub sa Porac, Pampanga, dating Technology and Livelihood Resource Center Deputy Director General Dennis Cunanan, asin kadakol pang iba. Sa pagdangog, ipinarumdom ni Senador Risa Ontiveros pamayok kan investigasyon kay Sheila Guo na pwede ning mahampang sa mas magabat na padusa kung padagos pa ining mag-uutik sa committee. Piglalaoman na kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang nairehistrong August 2024 inflation na 3.3%. Sigun sa BSP, laog ini sa medium-term inflation path asin posibleng resulta ini kan mga ginibong aksyon kan gobyerno. Enot na sindang nagpaluwas nin range forecast na poon 3.2 sa good 4.0%. Ang pinakadakulang inflation outturn sigun sa pinakahuring assessment kan BSP na ang inflation mabuelta sa target range pagkatapos kan paramientras na pag-itaas na naobserbahan kan Hulyo. Pigsasabing dahil ini sa pagpapagian kan supply pressure para sa mga pangenot na pagkaon. Partikular na ang bagas. Ang implementasyon kan pagbawas nin rice tariff makakatabang sa pagpapagian kan inflation sagod sa mga masunod na bulan. Ang balanse kan mga konsiderasyon sa inflation outlook padagos na nakasandig sa downside pattern para sa 2024 as in 2025 na may medyo pagkiling sa paitaas na trend sa 2026. Ang mga downside risk iyo ang pangenot na may kinaaraman sa hababang mga taripa.
Sa pag-import sa bagas, mantang ang mga upside considerations, iyuan pwedeng magpuon sa mas halangkaw na mga rate nin kuryente, asin panluwas na mga rason. Katakod kaini ang Monetary Board, patagos na makondukta nin sarong nasusukol na diskarte sa pagsiguro nin estabilidad kan presyo na nakakatabang sa balanse asin mamantinir ang pag-angat kan ekonomiya asin trabaho sa satuyang nasyon. Mientras tanto, gigibon ngunyan aldaw an ocular inspection kan Senado sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Para sa ilalansar na ocular inspection, magkakaigwaman ng pagdangog ang Senate Committee on Justice and Human Rights and the Public Order and Dangerous Drugs katakod ka naging operasyon kan Philippine National Police sa KOJC Compound. Enot na nag-apilar si Senador Bato de la Rosa kay Presidente Bongbong Marcos na dungogon ang reklamo kan mga residentes kan Davao City na apektado kan pagserbe nin mandamento de aresto kontra sa puganting si Pastor Apollo Quiboloy. Valido man para sa Department of Justice ang inilansar na operasyon kan PNP para iserbe ang mandamento de aresto kontra sa puganting pastor. Nanumpa na bilang acting secretary kan Presidential Communications Office o PCO si Cesar Chavez. Sa hampang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa palasyo nanumpa si Chavez kasuhapon. Mientras naan sinalidahan niyang si Cheloy Garafil, ididesignar bilang chairperson kan Manila Economic and Cultural Office o MECO sa Taiwan. Bago sa iyang appointment, nagserbi si Chavez bilang Senior Undersecretary for Strategic Communications kan PCO asin Undersecretary for Railways kan Department of Transportation. Sigun sa FB post kan PCO, naan hararom na familiarity ni Chavez sa grassroots communities asin national level projects ang nagbusol digdi bilang sarong importanteng asset sa bago niyang papel. Bareta hali sa ibang nasyon, napalukso asin napahibi na sana sa sobrang kaugmahan ang mga estudyante kan Albert Einstein College of Medicine sa New York City matapos i-anunsyong bayad na ang saindang tuition fee. Dahil binayadan ini kan sarong dating professor kan nasabing privado medical school. Nagpo na magtrabaho si Dr. Ruth Gottesman sa Albert Einstein College of Medicine ka 1968 kan Septyembre 2022 nagadaan sa iyang agom na si David Gottesman sa negosyante asin bilyonaryo. Tangani magkaiguanin kahalagaan nawalat na yaman kanagom nagdesisyon na magdonar nin 1 billion pesos sa universidad bilang pambayad sa tuition fee kan gabos na mga nag-ieskwela sa nasabing medical school. Dalan sa donasyon na ini makakaresibi ni refund ang mga estudyanteng nagbayad na kan sa idang matrikula mantang wala nang babayadan ang mga malaog pa sana sa medical school. Uminabot sa $60,000 o sobra 3.3 milyones pesos kada taon ang tuition fee sa nasabing College of Medicine na nagwalat sa dakol na estudyante nin 11.2 milyones pesos na utang matapos nindang makagraduar. Kaya para sa mga estudyante, dakulaon ang tabang sa ginibong karahayan buot kan dating professor dahil magkakapag-adala sinda na dai magkakaigwa ng problema sa pambayad nin matrikula. Maingganyo man ang mga ini na mag-adal nin medisina alagad nagduwa-duwa dahil wala sindang supisyenteng kapasidad para gastusan ang sindang edukasyon. Baretang sports, nasa critical ang kondisyon ngunyan kan Ugandan runner matapos na subsuban kan nobyo si Rebecca Cheptegei na sarong distance runner na nagtapos sa pang-44 na pwesto kan nagkaagi nga Paris Olympics nagsapar nin grabeng danyo sa lawas. Sigun kay Trans-Zoya County Police Commander Jeremiah Oli Kosyom, nabigla siyang nilusob kan nobyo sa harong kaini sa Western Trans-Zoya County kan suspect na si Dixon Diema.
Bigla ining kinarigos nin kemikal asin sinulo ang biktima. Bago ang insidente, pigsasabing nagkaigwanin dismintihan o dai pagkakasinabutan ang duwa na nagtapos sa panunulo. Magin ang suspect na suluman ang lawas kun kaya sinda dinara sa Moy Teaching and Referral Hospital sa Eldoret City. Sa ngunya, nagpaparahay ang mga biktima sa ospital mantang pigahalat pa kan mga otoridad ang pagsaangat nin kaso kontra sa suspect. Ultimo sa detalles kang baratang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Maraming aga po sa mga panghinayog ng UGB. Bale po ang ating magiging kamugtakan sa tuyang panahon ng ika-5 ng September 2024. Bale po ang ating prevailing weather system ay itong attack ng Super Typhoon Yagi or formerly si Enteng na nakaka-apekto sa extreme northern Luzon at ang southwest monsoon or ang Paroscang Kabagat ang nakaka-apekto sa rest of Luzon. Bali po ito ay magdadala ng bahagyang mapanganuron sa mapanganuron na kalangitan na may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldo na mamamatian ni sa Bicol Region. Bali po ang ating paras ay moderato pagkud sa makusog na halik sa Surusulnupan at ang ating patagatan ay gakal ng moderato pagkud sa makusog na pag-alon. Bali po ang tigatayang agwat ng temperatura digdi sa Albay ay maabot ng 26 to 31 degrees Celsius at ang kaldaw ay hirang ng alas 5:34 kunyang aga. Asin masulnop naman ng alas 5:52 ng hapon. Alini po si Alexis River ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunya na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peral nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa para